Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Oh, Paia, Paia. O koe o le Atua malosi. Viia le mamoe. Viia le mamoe. Oe Paia. Paia. O le Atua malosi. Viia le mamoe. Viia le mamoe. For you are holy. Holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Amen. Aua lava nei faaitiitia lou viiga, le Atua le matou Tamai. Aua lava nei faaitiitia lou viiga mai le taele o matou loto, matou te faaneenee ia te oe i lenei taeao le matou Atua. Faafetai lenei avanoa matou maua. Matou te tapuai faatasi ai ia te oe lau Ekalesia ma lau whanau. Hoi pea le viiga ia te oe le matou Atua. Manuia i lau whanau i lenei taeao matou sauni, matou te faalogologo. Lau Afioga faauuina, faamanuia foi le whanau na tapenaina ou viiga, foi le viiga le faamanu ma le faaneetaga ia te oe. Lou lava suafa Iesu. Amene, amene. Viia le Alii, viia le Alii. Haleluia. Ae pe a talotalo mai lou ao i lenei taeao pe afai o e faafofoga mai, lagona mai lou leo. Talotalo mai. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Viia le Alii. Toe faatalofa atu i le tatou aiga i lenei taeao. Nisi ngā faatoa log in mai, ia viia le Alii. Ae o le taimi nei o le a tatou sauni e faalogologo i le Afioga Paia a le Atua. Ia, suaina lau tusi faamolemole. Mataio lona mataupu e 24. E lua tatou tusi faitau i lenei taeao, a maua Mataio 24. Ia, na toe vaai foi lea i le Eperu lona mataupu e 13. Matthew 24, verses 6 to 13. Mataio 24, fuaiupu e 6 e tau i le 13. Ia, ma le Eperu or Hebrews 13, fuaiupu e verses 5 to 9. Eperu 13, ia, fuaiupu e 5 e tau i le 9. Ia le Alii. Tatou faitau i le Mataio 24, amata mai le fuaiupu e 6, faagata i le fuaiupu e 13. Ia, ona e le mafai ona on uma ma ki uma le volume a tatou. Ia, lea la ua faitau faagesegese atu. Ia, e faitau ifo faamolemole lau Tusi Paia manaia tatou faitau faatasi. Fatagai ane i ai le Afioga a le Atua i lenei taeao. Ia, o le upu mo i tatou. Mataio e 24, fuaiupu e 6, faagata mai le fuaiupu e 13. O le a tatou faitau faatasi i ai. A tatou faitau ia faalogo outou i taua ma tala o taua, ia outou ne i tou atu atu vale, auā e ao ona taunuu o nei mea uma, ae le i oo i le gataaga. Auā e sii le taua i le tasi nuu i le tasi nuu, ma le tasi Malo i le tasi Malo, ona oo mai ai lea o oge ma faamai ma mafuie i lea mea ma lea mea. O nā mea uma o le amataga ia o puapuagā, ona latou tuuina atu ai lea o outou i le puapuagā, ma latou fasiotia outou, e inosia foi outou e nuu uma ona o lou igoa. O ona pō ia e tausuaʻi ai tagata e toatele, e faalata le tasi i le tasi, ma feitagaʻi latou, e tutū mai foi perofeta pepelo e toatele, latou te faasesē foi i tagata e toatele. E maalili foi loto o tagata e toatele, ona ua tupu tele o le amio leaga. A o lē tumau seia oo i le gataaga, e faaolaina lea. Viia le Alii. Ia sue ane lau tusi i le Eperu o lona mataupu e 13. Fuaiupu e 5 faagata mai le 9. Eperu e 13, fuaiupu e 5 faagata mai le 9, o le a tatou faitau i ai. Ia, ia aunoa a outou amio ma le mata peapea, ia gata ia outou manao i mea ua ia te outou. Auā ua fetalai mai o ia, ou te lē tuua lava oe, ou te lē tuulafoai lava ia te oe. O le mea lea tatou te mafai ai ona fai atu ma le faamalosi, o le Alii o lou fesoasoani ia, ou te lē fefe lava i se mea e faia e tagata ia te au. Ia outou manatua outou taitai, o e ua folafola atu le Afioga a le Atua ia te outou, ia outou faaoao i lo latou faatuatua, ma ia mafaufau i le iuga o a latou amio. O Iesu Keriso, e lē liu lava ia o ananafi ma le aso, e oo foi i le faavavau. Aua le felaaveaina outou i mataupu ese ma uiga eseese, auā e lelei ina faatumauina o le loto i le alofa tunoa. E le o meaai ua leai se aoga i e ua taofi i ai. Amene. Viia le Alii. Faamanuia le Atua i le faitauina o Lana Afioga Paia i lenei taeao. Amata atu i le Mataio lea sa tatou faitau i ai. Ia, e pei e eseese foi faalogona i lenei vaiaso, i tulaga ua tulai mai pe a tatou vaavaai i luga o news. Amen. Tatou vaavaai i tulaga ia ua tulai mai, tatou vaavaai atu i nuu ia, pei o le tulaga ia Rusia ma Ukraine le atunuu lea. Ia, e mafai foi ona oo mai ai le popole ma le atuatuvale o le tagata i lona loto. Ua nofonofo lava ma ou vaavaai i le news i lenei vaiaso, e ese foi le faasologa o le soifuaga lenei ua tatou te i ai. Se isi itu, ua oo i le vaega e faigofie ona lamatia le soifua ma le ola o le tagata. I tatou, le auaunaga i le Atua ua le toe tutusa aso. Ua ese aso sa i ai, ese mai le tatou auaunaga. The days have changed. Things have changed. The way of life has changed. It's no longer the same. Ua ese le soifuaga lea ua tatou i ai. O nofonofo lea mo vaavaai i le tulaga le tulai mai ia Lusia. O nofonofo ia ma talatalanoa i le tinā ma faitau le matou ma talatalanoa. E le fou ni mea ia e tulai mai le taimi nei. Ae ke iloa, e pei ona i ai Lusia ma le atunuu lea Ukraine, faapena foi ia Saina ma Taiwan, faapena foi Iran i latou nuclear bombs le taumafai e fai. E le fou mea ia, o le taumafaiga a le tagata ina ia oo o le uiga ma faalogona ma manatu o le tagata, e faapea ifo lava ia ua sao lana mea la e fai. Amene. Ae ke iloa, e i ai se mea taua lava lea ou te iloa, lea tulai mai tua o le mea lea tulai i le atunuu lea Ukraine, Na ona tatou taua lava i lenei taeao, ma e o le tusi lea ou te fia talanoa ai i lenei taeao, e faauluulu i ai le Afioga Paia a le Atua, lea e maua ia Eperu 13 fuaiupu e 8, lea e fai mai, o Iesu Keriso e le liu lava o ia. E le i liu lava Iesu, e le i liu ananafi, e le i liu i le aso, e oo foi i le faavavau e le liu lava Iesu. Ae vaai le fesuiaiga ma le savaliga ma mea ua tulai mai lenei vaitau, mea ua tatou vaavaai ai. E iloa le mea e tupu mai Ukraine, ua faitau le news ma tusitusiga a tagata, le tele o le mea le tulai mai. O lea tatou te vaai i le take over ma le ave faamalosia e Lusia. Ae ke iloa le talaaga i tua atu, o Ukraine le atunuu, tasi le atunuu e pito ina saoasaoa le tupu o le faaolataga o le soifua o le au kerisiano i le taimi lenei. O Ukraine ma le atunuu lea, manatua, o le atunuu lea i Europa e pito i lona lua lona tele e pito ia Lusia. O Lusia e pito i tele, sosoo kai ma Ukraine. O le mea la le tupu, sa i totonu, sa i totonu o Lusia le head office a le lotu, le lotu kerisiano lea i totonu o Ukraine. Ae ai se taimi na iai se fevesiaiga, aumai le Ukraine toe tuu latou a head office i totonu o le latou atunuu. Amata ai lea fai mai ua tupu ma ola. Keiloga le mea lea i ai, ese le matautia o lau faitau le, fai mai, o tagata e ese mai e le ni kerisiano i totonu o le atunuu lea, e i lalo o le 1%. Below 1% are non-Christians. Ae o le 99.1% o le atunuu lea, o tagata kerisiano uma. Vaai la i tua atu nei mea tatou te vaavaai ma tatou faalogo i ai. Tatou te talitonu, e le o moe le fili, e le o nofonofo le fili, o le taumafai le fili se isi mea e faaleaga ai tagata ma fanau a le Atua, ma le tupu ma le ola o le finagalo ma le faaolataga a le Atua. Ae ou te toe faamanatu ia te oe lenei taeao, o le fuaiupu lea e faauluulu i ai le tatou tusi ma le upu a le Atua lenei taeao, o Iesu Keriso e le i liu. Jesus has not changed. E sui atunuu, e sui leaders, e sui tagata, e sui faalogona, e sui metotia, e sui mea fai, ae le suia ai Iesu. Amene. E le i suia lou alii, e le i suia ana polomisi. Fai mai Iesu, o au o le ala, upu moni ma le ola. E le i fai mai Iesu, o au o le ala, upu moni ma le ola, ae i ai le expiry date o lou ofa ia te oe. Leai, mai le amataga, he was the same. Today he's the same. Tomorrow he's the same. E le suia. E le suia lava. What a promise. Faifai suia uo. Faifai sui tagata. Faifai sui faalogona. But what a promise. What a promise. Iesu Keriso, e le suia, e le liu, o ananafi, o le aso, e oo lava i le faavavau. Tulai mai ia o faafitauli lea. Mai tusitusiga a Mateio, Evangelia Mateio. Family, aua le atuatuvale lou loto. Leaga le tele o taimi, o le isi tagata ua atuatuvale, ua le lelei ana mea e fai, ua le lelei ana plans, ua mafaufau tele, o le tele ia o le effect a le lalolagi i le mea lea e tulai mai. E oo i nei Niu Sila e mamao mea i ai tatou, o le tele ia o le effect, effect a le lalolagi. E au mai lava i nei, le mea e tulai mai, ona o le faafitauli lea ua tulai mai le e drive Lusia. Ona liliu lea o lou finagalo ma o tatou loto i le tusi lea a Eperu, lea na faitauina, lea i ai la le fuaiupu le 8 lea mai ai le tusi lenei taeao. E ese le matagofie o le tagata e auauna ma le mautinoa i le Atua. Ese le matagofie o le tagata ua paleni lana savaliga ma ana fuafuaga i le Atua. Ma lou mautinoa o le polomisi ma le folafolaga a le Atua, e le suia, e le suia, e le suia, e le liliu, e le liliu, oka. A o mea ia tulai mai, ia, aua te popole, aua te atuatu vale. Mai le, le, le fomai o Luka, a oo mai mea ia, look up, stand up, mai tu i luga, faaeaea lou ulu ma e vaai ma e savali, ua oo mai le faasologa le polokalame a le Atua, o mea ia e oo tatau ona oo mai. These things will happen and they need to happen. A o le faasologa le polokalame a le Atua mai, faaeaea lou ulu. E tepa ae oe ia i luga. E, o, e oo mai mea ia, ae aua e te atuatu vale, aua ne i faaseseina oe. Ae taga'i ifo le tusi lea a Eperu, e tolu mea na ou te fia talanoa ia te oe lenei taeao. Nai mea laiti aga, e le umi foi lau talatalanoa atu ia te oe. O mea ia ou te fia talanoa atu ai, fuaiupu ia e 5 e tau le 9. Leaga, fuaiupu ia o le tusi mulimuli lea a le, a le, a le, a le tusi a Eperu. E pei o ne apoapoaiga mulimuli e aoga ia te oe, e aoga ia te au, e aoga i Eperu, e aoga ia te i tatou uma. E o tonu la fuaiupu ia e tolu. E i mea o te fia talatalanoa nei tae aoga le tatou savaliga i lenei vaitau o le soifuaga. O le, o le, o le point muamua o te fia talanoa ia te oe, ia faamausali lau auaunaga i le Atua. Faamausali lau auaunaga, faamausali lau tapenaga i le Atua, me te faia i le Atua, se aua fe, fe, fefoifoiai. Ah, o isi taimi, ua base tatou, ua eseese mea tatou te faia, e fua i lou malosi. Ae gasegase ua le, ua, ua le fia auauna, ua le, faamausali lau auaunaga i le Atua. O le fuaiupu na e 5, mai le fuaiupu e 5, ia aunoa outou mamio ma le matapeapea, ia gata ia, ia o outou manao i mea ua ia te oe. O te fia talanoa la i se fuaiupu lea fai. Ia gata outou manao i le mea la ua ia te oe. O le upu faapalagi na e sau tusi palagi mai, be content with what you have. Be content, o le o le upu nga content, ai tago la i le liu le uiga o le upu nga content. Leaga, e i ai se taimi tatou te ave seseina ai le afioga a le Atua. O oe ma lau taumafaiga i totonu o lou aiga, e le o faapea mai le afioga a le Atua, ia gata lau taumafaiga i le mea na o i ai. Aua ne i sailia se manuia o lou aiga, leai, e sese le mea na, e le o le mea na lea fai mai ai le afioga a le Atua. O le o, o oe ma i tatou, e leai ma se isi e faapea e nofo lava i le mea e tasi, fealuai lava i le mea e tasi, taavale e tasi, e ai lava i le mea e tasi, e ofu e ofu lava i lavalava e tasi, leai. E naunau tatou ia alu i luma le soifuaga ma ia manuia. O le mea tonu lava le finagalo o le Atua, ia manuia lau savaliga. A o le mea lea fai mai ai le Tusitala, fai mai, ia gata outou manao i le mea ua ia te oe. O le, o le uiga la le upu na, o le be content, e tolu faaliuga faa-Samoa na e sau i totonu, ae tagai lea i totonu o le dictionary, na e sau ai le faaliuga. Fai mai, o le content na po o le gata na fai mai, ia malie lou loto. O lona uiga, ia malie lou loto i mea na ua ia te oe. E i ai isi taimi, e la ia te oe mea, ae le o malie lou loto. There is no problem with you e taumafai, ia okay, fai si kuai o lau taavale, ma na e faafou sina taavale fou, lelei, viia le Alii. Ae amata ngā mea uma i le malie o lou loto i le mea na o foaina e le Atua ia te oe. That's the basis, that's the foundation o lau auaunaga i le Atua. Amata i le malie o lou loto, be content. O le isi uiga o le upu ngā content, ma le mea ngā fai mai ia gata o outou manao i mea ngau ia te oe, fai mai, ia i ai le filemu, e le gata i ai le malie o lou loto, ae ia te oe le filemu, la e talanoa mai le filemu o le Atua. Amen. E i se taimi ua leai se filemu ia te oe, ona ua e tagataga'i age ma e silasila i mea ua ia te oe, ae galo ia te oe o mea o lo o ia te oe, o mea ua faamanuia mai ai le Atua ia te oe. E eseese seasons, e eseese taimi, ae a faamanuia mai le Atua ia te oe, be content, ia malie lou loto i mea na. Ia filemu lou loto i mea na. Ma le uiga mulimuli na fai mai, fai mai le, le, le dictionary, e le gata ina malie lou loto, be peaceful lou loto, ia filemu, but also be happy. O lona uiga, ia i ai foi lou fiafia. Ke leaga le taua o le mea na, a e le iloa fiafia, e te le iloa faafetai. E te le mafaia ona e faafetai i le Atua i mea ua aumaia e le Atua i ou aao ma ou lima aua lou soifua ma lou olaga. We will not be able, we will not know how to thank, to have a thanksgiving heart when we don't know how to be happy. Fiafia ma faafetai. Ia mausali lau auaunaga i le Atua, ae amata i mea na ua ia te oe. Amata i le malosi na ua ia te oe. Amata i le poto na ma le tomai na ua ia te oe. You need to have a starting point. E leai ma se isi e amata loa i le galuega maualuga i luga i lona totogi. You gotta start somewhere. Ae fai mai le tusi a Eperu, fai mai, ia gata i ngai lou manao i luga iga, ia malie lou loto i lau starting point. Aisea, leaga e le liu Iesu, he knows what you're going through. Jesus is a Lord and a God of improvements and blessings. E le mafai ona sau o le faamanuiaga a le Atua ia te oe ae uma ifo, na e te nofonofo ai le mea tasi. Tago e faataitai ai, ia malie lou loto, ia iai le filemu o le Atua i mea na ua ia te oe. E i se taimi e, ae alu i le faleaiga, ae alu atu le oka lau taumafataga, e fua i le tupe na i totonu o lau account, po o le mea na i totonu o lau ato. Ae vaavaai atu, o le manaia ia o le statement meaai a le isi tagata, a ua le au i ai le malosi o lau tupe. E i ai taimi e fai ona oo mai faalogona faapena. Amene. Na e vaai le i le, o se faataitaiga na, na e vaavaai le taumafataga a le isi tagata, a la le manaia o le manogi o lau kuka le na oka, a ua le malie i lou loto, faapena uma le mea lea ou te talanoa atu ai i lenei taeao. Be content with what you have. Ke loa na e vaai i totonu o lou fale, taufetuli solo tamaiti. Be content with what you have. O lenei vaiaso, lua vaiaso lea na fai, maua ma mom le sa, le fai le ma take care i le fale. Ona, ona ma'i si ma whanau fale, i latou fale. Ia ua o, nga loka le o lakou isolate. A o maua lea ua fai le take care i tamaiti laiti. Ke loga, faigofie aga faapea, e, ke mākua o nei tamaiti. But that's not it. Faigofie nga e complain, faigofie nga e ika, o isi taimi kau sasa lau whanau le ula vavale. But a oo i le po magofo i lalo uma whakaele, ia, e whakaele le ki ngā whaasolo mai, ia, e solo e au fai le hair dryer fai, ae uma. Ke vaai, you see the blessings of God. Faamanuiaga a le Atua. Ua fai atu ia mau. A uma loa, o koe avea tamaiti i le vaega, kakaofia loa tamaiti. You know, when you see the blessings, ese le manaia. Oka, oka, e te iloa, you know how to appreciate. E te iloa faafetai. E iai ma le filemu. Iloaga e ki ngā pisi fai, a iai le filemu o le Atua. Amene. O iai se filemu o le Atua i lau auaunaga i lenei vaitau. Te ngā ko la iti a kou fale ma kou aiga. Ae la e vevesi alu ngā lo. Be content. Faamausali lau auaunaga i le Atua. Amene. Hallelujah. E i taimi tau ke e oo mai faafitauli ma faigata. E soifuaga ia e oo mai faafitauli ma faigata. E ke iloa. O le vaaiga e aupito i sili ona matagofie. The best view comes after you have the highest and the hardest climb. O le vaaiga e aupito i sili ona matagofie, e te iloa i le taimi ua uma ona e manumalo ma e laasia se faigata. Amene. Fai mai le fuaiupu e 6. O le manaia ia o le fuaiupu lea. Fuaiupu e 5 ngā fai mai. E gata i outou manao, mea ua ia te outou. Auā ua fetalai mai o ia, ou te lē tuua lava outou, ou te lē tuulafoaiina lava ia te oe. You have the assurance. Aisea, e le liu Iesu. E le uma lou faafitauli nei, ae oo taeao e fiu e sue. Leai. Mai, he will never leave you. Ngā te lē tuua outou. Mai le fuaiupu e 6. O le mea lea tatou, me, tatou te mafai e ona fai atu ma le faamalosi, o le Alii o lou fesoasoani ia, ou te le fefe lava i se mea e faia e tagata ia te au. O e makafefe. E ala nga makafefe, leaga nga e le o malie lou loto. E ala nga makafefe, leaga la e le o i ai le filemu o le Atua ia te oe. E ala nga makafefe, leaga nga e le o i ai le faafetai ia te oe, e te le o iloa faafetai i le mea nga o ia te oe. Ae ua ke fefe. Don't be fefe. Ae malie lou loto. Faamausali lau auaunaga i le Atua. So se mea e faia, e i ai ia, there's always a starting point. A fai se tuuga, there's always a starting point. O le race le tatou te i ai. We have a starting point. O le starting point o le mea nga e te i ai. Ia malie lou loto e te amata ai, because e faamanuia mai le Atua, o taitaiina oe e le suia le alofa ma le agalelei o le Atua. Lea foi sa tatou faalogo i le vaiaso lea. Po o le a lava le ugālalo, e le suia lava le alofa o le Atua ia te i tatou. Point number 2, faamausali lou ola faatuatua. Ke lava le toatele ia o gata faaolaina lea ua i ai i le vaitaimi nei. A le toatele foi e le ola faatuatua. Faamausali lou ola faatuatua i le Atua. Aumai le fuaiupu 7. Ia outou manatua o outou taitai. Remember your leaders. O e ua folafola atu le afioga a le Atua ia te outou. Those that spoke the word of God to you. Ia outou faaoao i lo latou faatuatua. Imitate their faith. Faaoao i le latou faatuatua. Ma ia mafaufau i le iuga o a latou amio. Consider their way of life. E tofu lava i tatou ma le leader ma se taitai that made a difference to your life somewhere. O te le o talanoa atu, tele o taimi a tatou talanoa loa i taitai, ma tagata le e share atu le afioga a le Atua ia te i tatou ma folafola le afioga a le Atua. Tatou nofo ma picture le faifeau. Ae ke loga. Somewhere along the lines, e i ai le isi leader, e i ai le isi taitai, e le o se faifeau, a o se leader. Sa fesoasoani atu ia te oe, ma faufautua ia te oe, ma faamalosi ia te oe. Fai mai le o le, o le, o le tusitala, faaoao, imitate le faith a le tagata lena. Leaga e tatau faamausali lou faatuatua. E i ai le isi taimi e, e oo foi i le faifeau ia, ua le imitate e le Ekalesia, ua le faaoao ai le Ekalesia. Ae na o le faitio o le faifeau. Afai e le o le faifeau na e mafai ona imitate, vaai se isi leader e imitate pe a iloa, la e o le ola ma le olaga o le tagata lena, e te iloa e faamanuiaina ai oe, e faaoao ai ma mausali ai lou faatuatua i le Atua. Praise the Lord. O le olaga a tatou ia, we always criticize first. Ah. Ae fai mai le Tusitala, ia outou manatua o outou taitai, o se faataitaiga, o le tatou tamā matua ia, ia Samani. Tulai mai nei tamā oka, se faauuga a le Atua, so se fonotaga, so se mea. A fesili se isi se fesili, e muamua talie le Matagaluega, aisea? E iloa lelei a le Matagaluega, a tali le tatou tamā lea, he had so much anointing, le tele o le faauuga, a tali le tatou tamā lea, e matuai malie lelei le loto i lau faalogo, a o le tele ia o le aoaoga e le sau ai, aisea? Leaga o le tagata la e folafola le afioga a le Atua, fai mai loa le Tusitala, faaoao ia ituaiga leader na. A e faalogologo mai foi e i ai se mea lelei e tautala atu ai le leader lea, a maua foi sina au faaoao laitiiti e maua atu ia te au, viia le Alii. Ae leaga e i ai foi taimi e sese ai foi lenei tagata tautala, aua e te faaoao i se mea sese ou te faia, ae faaoao i lou faatuatua, faaoao i se leader e te iloa, mafaufau i le iuga o a latou amio lelei. Amen. Faamausali lou faatuatua. Solidify your faith so that it doesn't move. So se mea te alu ai ia avea oe ma tagata faatuatua. O mea na faia e le Atua mo taitaiga, He will do the same for you. Fai mai e, o le manaia ia o aka, fai mai faaoao, imitate. Ae o le manaia o le kilia o le upu a le Atua, e le o fai mai e faaoao latou uiga, leai, fai mai faaoao i lo latou faatuatua. Imitate their faith. E le o fai mai imitate their ways. Imitate his thinking patterns, leai. E le o fai mai imitate ana ideas, leai. Fai mai faaoao i lona faatuatua. O le a se leader, leai, e amata mai lava i e tino matutua o le tatou ekalesia, e oo lava i se tasi aupito itiiti. Somewhere along the lines, there was a leader that spoke life to your life. Ka ua ala i ngā malosi. Mai le talaaga o le tama lea o Tuigamala lea na kau mai nei loga maliu. I knew about this story many, many years ago. O loaga le tala lea i tele o tausaga, leaga o Tuigamala taimi na faauma mai foi na tatalo ka ia i ka ia lakapi e ui ia ka kele i o ku i luga i lena level. A taimi na la ka ke fiafia e makamaka i lakapi. Oh. E o ke follow la i taimi na i mo tala i mo tagata taalo aemaise le lakapi. E i la le tama lea Peretania. Lea sa he was struggling i lana ia olaga. I le mea i le tulaga tau tamaoaiga i mea o tupe mo taaloga, matuai tele lava le tupe. Ae le i malie i lona loto. Lea na fai mai lana tautinoga e vaai lelei ai i testimonies na e sau i le, i le ia, na fai ni faamatalaga tagata lea. He was so ready to take his life. Ua sauni e pule lona ola. Ae la sa fai i totonu o le dressing room ma le naifi. Ae savali atu loa i totonu ia e Tuigamala. La talatalanoa loa. O le taimi e talanoa atu ai ia, ia, ia e vaaiga Tuigamala i le tama lea. Na mai le tala a le tama lea. Na okomeki lava le talitonu o lona loto, leaga fai mai a alu atu le tagata lea so o se mea e fai e le au lakapi, e le o vaai o inu pia, e le o vaai o ulaula, e le o vaai o alu i taaga ma fai taaga tama taaalo, e alu ai e lona ia aiga, ae vaai mai, e fiafia ai ia i taimi uma. Fai mai lea o le tama lea, I want it, ua manao i se mea lea i le tagata lea. Ae ke iloa, o le mea lea lea na imitate e le tagata lea, o le faatuatua ma le olaga o Tuigamala. From that time, na ave e le tagata lea ofo lona olaga i le Alii na faaolaina ai, sau ai le taimi na e oo mai le taimi nei, he is still a born again Christian, tagata fiafia i le Atua. Ae na faataitai, a o le leader lea, he's a, o le player i totonu o le same team. But he looked at him as a leader. O le vaai ai o ia, o le taitai aisea, o lona olaga, o le olaga faatuatua, o so o se soifuaga, so o se olaga, oe ma au, e tofu ai le tagata. Ma le leader na na share atu ia te oe le afioga a le Atua. Po o totonu foi o le tatou ekalesia. E le na o au foi, e i ai tatou failauga, e i ai faiaoga aso sa, e i ai tagata na na share atu ia te oe le afioga a le Atua. Fai mai lea o le Tusitala, imitate, faaoao e le faatuatua o le tagata na. Aisea? E manaomia le mausali o le ta faatuatua i taimi faigata ia o tatou savalia. Praise the Lord. Se manaia mo o taitai ai mausali. Ah. Mai le Tusi Paia i se toeaina o Mose, e valaaulia atu le Atua, ae fai mai, e tala Mose na fai mai i le, i le, i le, i le Esoto e 4. Moses said in Exodus 4, I can't speak for my, e le matala lou gutu, e le matala lou laulaufaiva. Ae leaga ola ifo ia, a ola i se olaga tu lelei i totonu o Aikupito. O i ai le tamaoaiga, i ai le manuia, i ai mea uma, aoaoina i mea uma. Ae oo i le taimi e tautala ai, ae fai atu ae fai mai le Atua, e le matala lou gutu, e le matala. Fai mai loa le Atua, Mose, o ai na faia le gutu? That sounds like us. Ke loga ke loka mea kākou. Tau te mananao ia lelei mea fai ma le galuega a le Atua. Ae tātou te le manao tau te whaia. Tau te naunau ia lelei mea tūna'i mai totonu o le galuega. Ae māgaia le lelei, ae māgaia pe isi si kāka e la e fai. Pe isi si tamā o avanoa e la e fai. Pe isi si tinā o la e ke ulufalesā. O isi si teine talavou, pe isi si tama talavou, e la e keu a koka i fafo. Pe kuli ai ka mai ki la eki. O le māgaia ia tau te mananao, ia maluia ma lelei mea uma, but aluai ai se isi. Leaga lea ou te le o avanoa. A oo la i le taimi na kō la i le Atua mai Mose, o oe lea ou te valaauina, tulai mai le tagata fea, e oo i le faaloaloa o le tootoo e vaeluaina le sami. Aisea? O le tagata ua mausali lona faatuatua. When God say do this, do it, e matua matala mea uma, e vaeluaina mea uma. Aisea? Mausali le faatuatua i lona Atua. Faapena foi Paulo, o le mea lea na ou faitau mai. E tusi ngā Filemoni, na le tasi lava le, na le tasi lava le tusi. Tusi ngā Filemoni e 25 fuaiupu. Ae faitau i le tusi ngā, o le manaia ia o le, o le, o le fautuaga a Paulo na i ai. O le taimi ua matua ia, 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 ia Paulo. A o le, o le fautuaga a Paulo lana tusi ngā mea Filemoni, fai mai, talia lou atalii o Onesemo le la alu atu. Fai mai e te talia mo se taimi puupuu, ae te maua mo le taimi umi e auauna iā te oe. Fai mai Paulo, e mafai ona ou fai atu ma le malosi avatu e faaaoga i ngā, ae leai, ou te aioi atu iā te oe i lou alofa, ia faaaogaina leaga o le tagata aoaoina ma le tama usitai e aoga mo le galuega a le Atua. Oka le matagofie. Afai la o au o Filemoni, a o le a se mea la u le fai atu ai Paulo, aumai le atalii, aumai le tama se i faaaoga ua e matua liu suavai le e ui ina maualuga Paulo o le tagata faaaogaina e le Atua, e le i tu mai ia i le malosi ma le maualuga o lona, o lona tiute, la e tautala ia i le agaga maulalo, ai oe atu Filemoni, talia le atalii le alu atu, ia faaaogaina mo le galuega a le Atua. Faamausali lou faatuatua. Faamausali lou faatuatua. Imitate, faaoao, faaoao. Faaoao i le o lo o momoli atu le Afioga a le Atua ia te oe. Fai mai, vaavaai uiga, vaavaai le iuga. Amene. Iuga o latou uiga ma mea uma e faamanuia ai ia te oe. Praise the Lord. Mai le Tusi Paia ia Tanielu. Na usitai i le Atua. E le i manao e, e, e ifo iā Nepukanesa. E le i manao e ai meaai ma le diet ua mai e Nepukanesa ina ia aoga ma auauna i totonu o lona Malo, leai. E ui leaga i totonu o le tafeaga Papelonia, ae auauna ai tamaloa ia ma usiusitai ia, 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 ia Tanielu ia i le Atua. Aisea? O la e fefe ma ta'u i lona Atua, mausali lona faatuatua. Manaia ia mea na fai ia Samuelu, 1 Samuelu 15 fuaiupu e 22, to God, i le Atua, obedience is better than sacrifice. Na fai mai i le tusi a Samuelu, 1 Samuelu 15 fuaiupu e 22, o le usitai e sili lo le taulaga. Sili, sili o le, le gao o le manu, amene. O le faalogo e sili, o le usitai e sili. Mea lea na faeaina ai Tanielu, he was another leader. E le i tu mai i se tulaga maualuga, but while he was there, God called him as a leader. I totonu o le tafeaga lea, na avea ma faataitaiga lelei e mafai ona mausali ai le faatuatua a tagata ia i ona tafatafa lea sa latou mafuta. Aisea? Tagata faatuatua i le Atua. Faamausali lou faatuatua. Avea oe se tagata auauna ma le malie o lou loto, ma le manatu mulimuli. Faamausali lau filifiliga. Your personal choice, o lau filifiliga. E te manuia ai a lau filifiliga e faaletonu ai foi tatou. So se matua, so se tamā, so se tinā, O latou tala nei fai latou fanau. Matou te le pule atu ia te oe le atalii, po o oe le afafine i le tagata e te nofo ai, ma fai e lou aiga. Ae pau le mea matou te naunau ia alolofa atu ia te outou pei ona matou alolofa atu ia te outou. Lau filifiliga, tagata talavou, tagata tuputupu ae. Faapena foi le filifiliga a tatou i tatou auaunaga i le Atua. Tele o tagata ua faaolaina, ua fiafia i le Alii, galulue mo le Atua, magaia le latou ola faatuatua, ua i ai le filemu o le Atua. E sese lava le filifiliga. E sese lava le filifiliga. Te iloa lava e maini lava le sese o le filifiliga i taimi uma. Te iloa lava e avatu ai le agaga o le Atua, ua ese le mea ua i ai, ua ese lau savaliga, na iloa lea, ua sese lau filifiliga. Tatou le autalavou e fiu o tatou tamā ma tinā e faatonu ma sasa ia te oe, leaga e faapena foi le olaga na ou vaai ai au i au talavou. E fiu lou tamā, fiu lou tinā e faatonu ma sasa ia te oe, ina ia manuia lou olaga, a sese lava lau filifiliga, e sese lava lau filifiliga. E sese foi le mea tatou te faia, e sese foi le iuga o le mea tatou te oo i ai. Ae fai mai le tatou le tala i le taeao lenei, e le i suia lau Iesu. E le i liu Iesu lea tatou te auauna i ai. Mai le amataga e oo mai le taimi nei e oo i le faavavau, e le suia lava. O lona alofa e le suia. O lana faamagalo ia te oe e le suia. O, lou, o lona talia o oe i lou liliu mai ia te ia e le suia. O isi taimi, tatou te taumafai e vaai po o le a se mea ua sese le tatou filifiliga, ona sue lea o se tagata e blame i lau filifiliga sese. O isi taimi o tatou blame tatou matua. Ae le o le fault o tatou matua. E leai ma se tamā alofa ma se tinā alofa e fai atu se atalii ma se afafine e alu e fai se mea sese. Leai, o lau filifiliga. O lau filifiliga. Faamausali lau filifiliga e tusa ma le finagalo o le Atua. Fai mai le fuaiupu e 9, aua le feaveaina outou. Don't be carried away. Te loga le soifuaga nei ai, o le tele i o ngā feaveaiga, avatu le mea, avatu le mea, avatu le mea, avatu le mea. Aisea? Fai mai, aua le feaveaina outou, lua mea na fai mai ai, taupu sese ma uiga eseese. Lea le tatou faitau ai i le tusi a Mataio lea fai mai. Fai mai e i ai le taimi e maalili loto o tagata. Aisea? Ua tele le amio leaga. O le uiga eseese na fai mai i ina ma mataupu ese. O tala ma o talaiga ese. Wrong doctrines e taitaiina mai e. Leaga e leaga e le faitau o lau, lau Tusi Paia, faitau o lau Tusi Paia. Ma e vaavaai ai, te loga, go deeper i le Afioga a le Atua. E tatala atu e le Atua lona sosia ona manuia e lana Afioga Paia ma lana upu ia te oe. A leai, o le mea na e maua ai tatou, o le feaveaiga soo. Don't be carried away. Carried aku lea mea, carried aku lea mea. Taga sau lea mai, se oso mai taavale ka o. Uma ifoga, ua oo lau taavale i le mea sa le tatau ona i ai. Ua saofai i le, i le, le faalapotopotoga sa le tatau ona i ai o oe lou olaga kerisiano. Sau le isi talanoa mai i mataupu ese ma uiga eseese, fai atuga, ua e talanoa, te ua e faalogo atuga, ua ese lava lau talanoa. Faalogo ua ese ia, ia upu e le talafeagai ma le finagalo o le Atua, ua tatou talanoa ai. Family, faamausali lau filifiliga. O le taimi o le faamausali o lau filifiliga. Aua le feaveaiga soo i tatou faatumauina lou loto. Fai mai le, le fuaiupu 9, aua e lelei ona faatumauina o le loto. It's good for our hearts to be strengthened. Ae ke loaga la le mea nga e faatumauina ai le loto. Se vaai le mea nga e sosoo ai. O le a le mea nga e faatumauina ai lou loto? O le alofa tunoa. A na faapea mai, e faatumauina i le alofa, ka ua ou fai atu ia te oe, atonu o le alofa o lou tamā, o ou matua, o lou aiga, o lou sister, o lou brother, ae laga fai mai o le alofa tunoa, o le alofa tunoa ngai mai ngā, o le alofa tunoa o le Atua. Faamausalī lau filifiliga, ma ia faamalosi lou loto e tusa ma le alofa tunoa o le Atua. Laga malie lou loto, mausalī lou faatuatua, mausalī au filifiliga, so o se mea o le soifuaga e te alu i ai, oo i faigata le tatou te feagai, po o a faafitauli e tulai mai, e okay ia oe aisea, e le i suia lou alii. E le o finagalo foi le Atua e sui oe, la e manao ia avea oe ma tagata faatuatua, tagata e mausalī lau filifiliga, aua le feaveaiga solo i tatou. Leaga e oo i isi taimi e talanoa atu lou tamā ua sui mai lau tautala. Talanoa atu lou tinā ua sui mai ou foliga. Talanoa atu lau friend a ua le talanoa pe o masani ai mai tala tatou, they're no longer bubbly. Aisea? Ua sui faalogona. E ala ona sui faalogona, leaga e le o puna mai le alofa tunoa a le Atua. Mai faamalosi lou loto, faamalosi lou, lou loto e i le a, i le alofa tunoa a le Atua. Ia puna mai le alofa tunoa e sau a, e okay ia taua. Mea la e ala ai ona vaavaai atu i le, i le, i le, i le, i le faata ke vaai atu, oka le aulelei o ou foliga aisea, pe a puna mai le alofa tunoa. Le malosi o lou loto e te faamausalī lou faatuatua ma lau filifiliga, so o se mea e te alu i ai, ke loga, o isi tagata i le taimi nei fai mai, vaai lau galuega na e fai, so so mai galuega e fai ai le Atua. Leai, taimi nei, tele galuega lea tatou te faia, vagana ai nisi galuega e matuai le talafeagai ma le finagalo o le Atua. Ae so o se galuega e te alu ai te oge e palauvale mai lava le isi tagata i le isi itu e tau i le isi itu. Ae le faapea la e palauvale mai isi tagata faigaluega, ae mulimuli atu ai ma la oe palauvale. Leai. Tuu le tagata ia e fai mea loto i ai. Le filifiliga a le tagata, a o oe ia le kerisiano, oe le tagata faaolaina, faamausalī lau filifiliga. Ke mautinoa e le vaitaimi o fai ma. A o taua foi i le taimi o tea le mea la, fai ma taxi. E leai ia ma se mao foi lele faapea e lauga i ave taxi ma mea faapena. Ae te iloa a oo i le taimi i le afiafi ua avanoa le afiafi ua tau leai ni pasese, e i ai la le fale lea i Papatoe le pamu penisini na, masani na matou meet faatasi ai matou i Pukofe. Ke loaga, e talie lava latou i tala faavalevalea, ae tutu lava uma inu lau kofe. A fai nei latou tala mai ma e iloa mai ia ia te oe, la e mausali lau filifiliga ke loaga, e le i umi lava, ae faaigoa le matou taxi o le taxi a le Atua. A oo la taimi e talanoa ai, ae fai se tala a se isi ae sese, te i au toe taofi lou gutu mai, sorry, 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 driver, sorry. E le i fai atu ai se isi e faasorry pe a fai nei latou mea, ae te iloa, a mausali lau filifiliga, e iloa e le lalolagi o oe o le tagata faaolaina, o oe o le tagata faatuatua, o oe o le tagata ua mausali e puna mai le alofa tunoa o le Atua i lou Glory to God. Mai fuaiupu 9, aua e lelei ona faatumauina o le loto i le alofa tunoa. It's good for our hearts to be strengthened by his grace. Fai mai e le o mea ai, ua leai saoga i e ua taofi i ai. E le mafai e le meaai na faamalosi lou loto. E le mafai e le toaga'i o le aoauli i lenei aso ona faamausali lau filifiliga. Na pau mea o i ai a tele lau ai se tulou, e uma ifo ua e mai. Faamausali, faamausali. A mai lau savaliga i lenei taeao. E le i liu Iesu. O ananafi, o le aso, e oo i le faavavau. So many times we look at ourselves. Sometimes we're disappointed with our servanthood. E taimi tatou te, e le malie lou loto i lau auaunaga. Manaia le tala a le isi faiaoga na fai mai, your biggest competition. My your biggest competition is the one you see in the mirror. Amen. Fai mai, o le tagata e piko i sili ona faatautavā ia te oe, ka e te vaaia i le faaata, i so o se taimi e te vaaia i le faaata. But you got to be truthful with yourself. E tatau ona e tautala sao oe ia te oe. O au ia, ke le fia auauna i se mea e le malie ai lou loto. Faapena foi oe, ke le fia mafuta i totonu o se mafutaga e le malie ai lou loto. Ae fai mai le tatou tusi i lenei taeao, ia gata, ia content, ia malie lou loto i le amataga na ua i ai oe, mea na ua i ai oe i le taimi nei. Le a lau galuega na i ai? Be content with your job, but go for something better. Aua ne leaga ua faalogo i le isi tagata lauga i le mea lea fai mai, aua ke manao tele, leai. That's wrong. O le olaga lenei, we need, e, o le olaga ia tapena pea for a better tomorrow i le soifuaga lenei. O le a le mea na i ai lau taumafaiga i le aoga, go for another qualification, taumafai se isi vaega. Faapena foi, faamanuiaina foi le loto e vaavaai atu i le whanau. O le mea sa i ai, vaitaimi ia, po o le pasi o lau school C i form 5 po o le a, e uma atu sau laku maua lau galuega lelei ia. A o le taimi nei, ua oo le tagata ua savali mai fafo ma le university e lua qualifications, they still find it hard to find a job. Times have changed. Ua sui le soifuaga, ua sui le taimi, ae aua ne i galo ia te oe, e suisui mea uma, ae le suia le Alii. E le suia Iesu. Be content. Ia e fiafia ia malie lou loto i le amataga na i ai. Amata i le mea na te i ai. Amata. E ia ka male ko ka ua soa lava le fai mai alu atu i le galuega e laku e le iloa se mea. Ae na pau lava le mea na laku ia i le galuega fai lana mea e fai. Amata i le mea lea ou te i ai. Koe galue faamaoni i le mea lea ou i ai. Le popole i totogi aua e la iloa e i ai le taimi o le Atua. Le popole i se, i se galuega permanent o galuega tumau, le i ai le taimi o le Atua. E na o le maua le avanoa e alu atu i le tou galuega, matuai fuli, fai ia malie lou loto. Fai le, e kala le isi toeaina mai, do it as if there's no tomorrow. Ia galue ma le faamaoni, e peiseai e le toe maua sou avanoa e te faamaoni i taeao. Fai, fai le aso nei, e te iloaga, e iloa mai lava e le pule, e iloa mai lava e le kamupani, te i a le popo lou taau, sau tonu o le ofisa. Fai mai loa, ua maua lau galuega. Ua lei lou totogi, oka. Viia le Alii. Ia malie lou loto, faamausalī lou faatuatua i lenei taeao. Ae vaai le ke manumalo i mea uma. Faamausalī lau filifiliga, ia sao lau filifiliga i le Atua. Faamanuia le Atua i lenei taeao. Ona o le suafa pele o Iesu. Amen. God bless you, family. Praise the Lord. Fea le tatou team? Ke usu mai se tatou pese, vai le tatou volume nga ngai. Tau low for. A oso mai le tatou pese. Sauni fai se tatou tatalo. Ia ma sauni mai foi le tatou sauni ma le faamanatuga i lenei taeao. Faapena ane lau faamanatuga i le fale. Ia le Alii. I le lalolagi ua tu i puapuaga ma le tele tele mai o faigata. A o Iesu na aapa mai o na aao alofa. A mataitaia tuau i le saolotoga. E iai, e iai le filemu i puapuaga. E iai le filemu i faigata. O Iesu na aapa mai o na aao alofa. A taitaia tuau i le saolotoga. E iai le filemu i puapuaga. E iai le filemu i faigata. O Iesu na apa mai ona aao alofa. A ma taitaia tuau i le.